אין די פרשה שטייט וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציוה ה' את משה ואהרן, כן עשו אזוי האבן זיי געטון, זאגט רשי מאי כן עשו, אז אפילו משה און אהרן אליינס האבן אויך אזוי געטון, להגיד שבחן אז זיי האבן אויך אזוי געטון. לכאורה האט מען שוין געפרעגט די קשיא פון סאטמארער רב, וואס איז די חידוש מיט דעם? איז היות ס'דא א תירוץ פון ר' משה פיינשטיין פון סאטמאר רב, וועל מען עס איבערזאגן. so ר' משה פיינשטיין זאגט א ווארט אין דבר משה וואס וואלט געפאסט אביסל פאר די סאטמארע נוסח. so אז אסאך מאל איז דא מענטשן וואס טראכטן און זיי זאגן, נישט נאר זיי טראכטן, זיי זאגן פאר אנדערע, כדי מקרב צו זיין א צווייטער, דער מענטש איז א האלבער פרייער, דארף מען טון פארשידענע מצוות, מען דארף אבער מיקל זיין, מען קען נישט גיין אזוי extreme, מען דארף מיקל זיין, ס'זאל זיין comfortable פאר זיי, זיי זאלן האבן א געשמאק מיט דעם, דורך דעם וועלן זיי ווערן נענטער, און זיי זאגן נאך א לימוד זכות אויף דעם, ס'איז א אפענע פסוק, עת לעשות לה' הפרו תורתך, מען דארף מיקל, you gotta דארפסט פארשטיין, און דאס איז בעצם געווען די שיטה פון די רעפארמער און די conservative אידן, אזוי ברענגט ר' משה, זיי האבן געזאגט מען דארף זיין, מען זאל זיצן צוזאמען אין בית מדרש אן קיין מחיצות, אזוי וועלן זיי וועלן קומען מער אין בית מדרש און אזוי וועלן זיי ווערן נענטער צום באשעפער. קומט אויס מקרב צו זיין אידן, דאס איז נישט דער וועג, מען טאר נישט מוותר זיין אויף קיין שום דקדוק, אפילו א מצוה קלה, אפילו א מנהג טאר מען נישט מיקל זיין, זאגט דער פסוק, משה ואהרן, זיי זענען געווען די מנהיגים פון כלל ישראל, ס'איז זיכער געווען מענטשן וואס האבן זיי געזאגט, קום מען דארף מיקל זיין מיט די קולא יענע קולא, זאגט דער פסוק, כן עשו, זיי האבן גארנישט משנה געווען פון וואס די ציווי השם איז געווען, אפילו מען האט געוואלט מקרב זיין אידן, they didn't bow down, they didn't change anything, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.